Akulelu tshipanda tshietu tshia kueyemena Mukalenga udisangisha netu Bana ba pamua Nzambi, Mbombo ni mbombo ya ngasa bantu ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu bonso buenu miaba inudi nuikalangana mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Tudifilayi ne misuka ne mibidi yetu kudi Nzambi bu mutuakusangana kabidi lelu bua kumutendelela. Dia lumingu dia makumi 28 a ngondo eu muibidi. Tshikondo tshiatshia pakaya Mosa ku mukuna, diulu kunzulukanyi wewe wakamueka. Tshikondo etshi utuleja mpala wa Masiyawa. Ah, Nzambi Tatu. Nzambi wanyi, Nzambi wanyi weyo. Munyi nkubikila muki munyakala nkubikila Nzambi wanyi. Milombu yanyi Nzambi lelo ikusamina kukumoyanyo. Udi mukaburi mukwata bya munda Nzambi wanyi. Udi musambi wa bakeyi musambi wa bachoka Nzambi. Mwanganyi wanyi kungaya pikale kingujo wa Nzambi wa mwembe. Eyo, kudi bana betu bonso ba mu Kilisto badi batangalaka mu matengu a malaba onso anayi, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale ne bonso buenu mu dina dia Mukelenge wetu Yesu Kilisto. Amen. Eh, tuakupetangana kabidi dianyi ndi muambi Kapumbu Mutamba wa mishonyi yetu ya APSM itu tubikila ne Presbyterian. Tuakamana kupunga bua kudisangisha mu dituku dionso dia lumingu bua kutendelela Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba. Nunku onso kunu nuikalangana tutamba kunusengelela bua ne nudi mua kuibanya kudi bantu bakuabo ne nangananga nutamba kunanga bua mudimu amueneka muimpe ku mesu kua bantu. Nunku bua malu makuabo netushiye bana betu bonso badi batumike mu tshikondo etshi bianza bia Nzambi badi mu malalu a mpitadi badi mu nzubu ya binyongopele bualu bua bakufuishisha babu. Nunku bua bualu ebu nentamba kabidi nangananga bua kushiya bana betu ba mu Kilisto Honorable Mbulu Isabelle ne muakunyende Docteur Tshianza Pasio Tshianza Pakeba pakabenda nku kabidi yoyo bualu bua bakufuisha muledi wabo tatu Dikuyi Dix yeye wakupingana kua Maweja. Tutamba kulombela kabidi muanetu mu Kilisto Fontaine Dikombo bua yeye wakufuisha muku wende muana wa muana mukaji wa muanende. Bua bualu ebu netutambe kubasha kabidi munda mua tshianza tshia Nzambi. Kudi bakuabu kabidi batuakumvua ngumu yabo, bonso badi bafuisheshe bena nkristo bonso tubateke munda mua tshianza tshia Nzambi. Nzambi asambangana ne misuka yabo, bamanye ne udi njila udi ba pa buloba bonso ne bua kuya. Eu udi njila udi ne ba pa buloba bonso ne bua kuya. Kakuena muntu washala tshiendelele muinshi mua diulu ne diba. Nunku bua bualu ebu nakadi ndomba bua ne muntu yonso muaba udiyi tuinyikayi mitu yetu tuimba musambu eu muntu ne muntu mu mutshima wende anyi buikala kayebe ne mukanda wa misambu musambu udi nomba luka 23 wewe nzambi wanyi bua mushindu wa kusamba bana betu bonso badi miaba kayi yonso badi bafuishishe netuimba bonso bu mutudi bamanye njila udi ba pa buloba bonso bayi. Nunku Tulombayi Nzambi bua Nzambi asambe mitshima ya aba bonso badi bafuishe. Nzambi akangule mitshima ya aba bonso badi mua kumvua diyi patuadibala. Mbu mutuakuimba musambu wa se, Nenye bianyi kudi batumeni, kakuena muntu washala muinshi mua diulu ne diba kayi utangila lufu. Tulombayi. Tatu Nzambi, Tatu wetu, udi Tatu bualu bua Kilisto Muanebe wakutuleja nunku. Diba diakadiulaye bayidi wamba ne, Ndi nya kua Tatu ne kua Tatu wenu. Mu tshikondo tshituakumanya ne Tatu wetu udi mu diulu. Bulelela, mbu mutuakumana kumanyisha bua aba betu bonso bakufuisha ne bana betu bakuabu kabidi munu mu buloba bua babende mutu tuikalangana tuakufuisha muanetu wa bakaji mu kapitale Ottawa mushiye mulume ne bana. Nunku kabidi tuakumvua ngumu ya aba betu bakufuishi ku Congo bu muanetu Honorable Isabelle Mbulu ne Docteur Tshianzu Pakebe Pasio ne muanetu mu Kristo Dikombo okufuishi muku wenda. Na aba bakuabu bonso batuakumvua ngumu yabu kadi katuyi bamanye mua kutela mena abu. Tutu bateka munda mua tshianza tshia bobu basamba mu bulelela bualu bua busambi bua tuetu bantu budi bua tshitupa tshipi, kadi wewe udi usamba too ne ku muoyo wa tshiendelele. Tuasakidila Tatu. Bamana kuamba nunku, netulombe bua ukangule mitshima ya bantu bonso mu tshikondo etshi bumvue kubala kua diyi ne mu kudiumvua kuadi mene dipete muaba munda wa mitshima yetu mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda wa Lumu Luimpe luakafundibua kudi Matayo chapter wende wa dikumi ne muisatu mvese umue too ne kudi mvese isatu kanungu kende ka kumudilu. Ntu mua kuamba mu français ne verset 1 à 3 a. Pour ceux qui ont le, la Bible en français, l'Évangile selon Saint Matthieu chapitre 13 verset 1 à 3a. Ndi mbala mu dina dia Kilisto. Lusumuinu lua mumiaminyi. Dituku adi Yesu wakalupuka mu nsubu, wakashikama ku muelelu wa dishiba. Bisumbu binene bia bantu biakamunguila, nunku yeye wakabuela mu buatu, wakashikama, bantu bonso bakimana ku muelelu wa mayi. Yeye wakabambila malu a bungi mu nsumuinu. Ke muaba utuimanyinawu. Yeye wakabambila malu a bungi mu nsumuinu. Nyuma wa Nzambi natujunguluile diyi edi mu dina dia Kristo, amen. Nunku netuanji kuimba musambu, musambu wa bantu bonso. Musambu eu mu mukanda wa Recueil des chants de victoire udi muikala 298 kadi musambu tutuimba mu tshiluba eu musambu udi utuvua tuimba mu ekelezia ku ekelezia mu menonite nunku badi ne mukanda wa, wa misambu ya menonite ne bamanya mukanda nomba wa musambu eu mu tshiennawu Nentambe kumvuija bana betu kabidi ba mu message ya Frère Branham bua se, musambu munene wa Frère Branham uvua musukale wimba dituku dionso, misangu yonso ku bisanji, musambu eu udi umvua diyi diende. Bituasu kuimba bonso ne disanka kabidi, badi batulombola badi bawimba mu Swahili, kadi tuetu netuimbe mu Tshiluba anyi mu Mfualansa ku badi ne mikanda. Sambu muimpe patuafika mu diulu bonso netuikale ne disanka patuamona Yesu netumuimbile misambu. Ah. Bana ba Nzambi, tuetu bamana kubala mukanda wa Nzambi, mukanda nakusuamu bualu bua ndi nso nakusutuibanyana kabidi nangananga pa mayisha a Yesu Kilisto Mukalenge wetu. Mayisha a Mukalenge wetu Yesu Kilisto. Badi bamba muaba eu mu mvese muisatu ne, yeye wakabambila malu a bungi mu nsumuinu. Panakubala meji anyi akulua anu nangananga pa malu adi atangila nsumuinu. Yeye wakabambila malu a bungi mu nsumuinu. Panakumvua nanku, meme ne ka Yesu Kilisto wakadi musue kuyisha misangu ya bungi mu nsumuinu. Ke meme kuvuluka lusumuinu lua bankambua ludi kayembe nzongola mu mukanda eu luamba ne, Muedi wa nsumuinu ntshipa bantu ngenyi. Muedi wa nsumuinu ntshipa bantu ngenyi. Mu Mfalansa bala kuamba ne, celui qui parle en, en proverbe ou en parabole conseille le peuple. Celui qui parle en parabole rend le peuple sage. Mu Tshiluba kukudimuna kua muaku ne muedi wa nsumuinu ntshipa bantu ngenyi. Mu kuela kua nsumuinu ke mudi bantu bapeta lungenyi ne meji. Mu kuela kua nsumuinu ke mudi kuambila bantu malu. Bualu bantu ba bungi bua kumvua bubalu bidi bikengela bua nubelele nansha lusumuinu. Kuikale tshimfuanyi kwetu bamba ne tshimfuanyi aba bualu bualu kabuyi tshimfuanyi kabutu bushema. Tshilejelu aba bualu bualu kabuyi tshilejelu kabuena bushema. Yesu Kilisto misangu ya bungi wakadi uyisha anu mu nsumuinu. Dikonka dianyi ndukuamba ne bua tshinyi mene Yesu wakadi anu musue kuikala uyisha mu nsumuinu? Bimueneka bu ne bualu bua bantu misangu ya bungi wewe mumuambila bualu tshianana nunku bua kubukuata mbualu bukole. Kadi wewe mumuambile bualu bua tshipendu tshidi tshimutua ku muoyo, udi ushala natshi nansha bidimu lukama. Kadi mumuyisha mumuambile bualu tshianana kupita matuku udi mua kupua muoyo. Kadi nangananga bilejelu misangu ya bungi bidi bantu batu bashala nabi munda mua mitshima yabo. Bua tshinyi Mukalenge wetu Yesu Kilisto wakadi musue kuakula misangu ya bungi mu nsumuinu? Bualu nsumuinu mbualu budi bupita muinshi mua diulu ne diba. Lusumuinu mbualu budi bupita pa buloba, kadi buikala bumvuija malu a mu diulu. Mukalenge wetu Yesu Kristo wakadi wela nsumuinu misangu ya bungi bua kumvuija malu malelela a mu nyuma bua bantu kumvuabo. Diamba ne, yeye wakabelela nsumuinu ya bungi. Pangakumvua nanku meme ne nsumuinu mene patutu tuyitanga mu mukanda wa Nzambi mipite nsumuinu ya mumiaminyi nsumuinu ya muntu mubanji nsumuinu ya bukalenge bua Nzambi bilejelu bidi bia bungi biakadi Kilisto muikale uyisha bantu ubelela malu mu nsumuinu. Nansha tuetu ba bikondo ebi nansha bankamvua betu badi ne nsumuinu yakadi batuyisha nayi misangu ya bungi tuakulengulula malu au tukadi tubuelakana mu malu a bisamba bikuabu mutuamene malu a batoke bua kudienza batoke kadi Nzambi wakafuka bantu ne bantu ne ngikadilu yabo. Bena Isalele misangu ya bungi bena Yuda misangu ya bungi malu abu a bungi bakadi anu bakula mu nsumuinu. Tangila Yesu badi uyisha bantu tufile tshilejelu nansha pakadi bamukonka bua ne muanetu mene nganyi Mona udi ulua kubapesha tshilejelu amene kuakadi muntu mukuabu ufuma ku Samalia wakatutshibua kudi bivi ne banyengi. Yesu wakadi anu uleja malu mu nsumuinu bua bantu bakuate. Ulua kubambila ne kuakadi mukalenge nani muyishi wakalua wakapita. Kadi kuakalua muena Samalia pakamona luse luakamukuata wakamba, monayi bilejelu biakadi Yesu ufila anu mu nsumuinu. Yesu udi uyisha bisumbu bia bantu wimana ubambila ubelela nsumuinu ya kuakadi mumiaminyi. Bionso ebi Yesu wakadi anu mu kuela kua nsumuinu muakadi Yesu mumanye mushindu wa kuyisha bantu mu malu akadibu bamanye, malu akadibu nawu pa buloba bikondo bionso. Ke bualu kayi Yesu diba dikuabu udi wambila bayidi ne, nudi nuelangana misangu ya bungi malu a mu diulu munudi kanuyi banji kumanya, a pa buloba kanuyi banji kuakokesha. Wakadi ubelela nsumuinu misangu ya bungi mbua bobo bakuate malu akadi ubambila, bualu akadi bimfuanyikiji bia malu a mu diulu. Ndi mua kulua kuamba kakese bualu misangu mikuabu mu mfalanse bu bidi biumvuika kabidi bimpe. Pourquoi Jésus prêchait-il à l'aide de paraboles? On dit qu'une parabole est une histoire qui se passe sur terre avec un sens céleste. Le Seigneur Jésus se servait souvent de paraboles afin d'illustrer des vérités divines profondes. Ces histoires sont faciles à mémoriser, les personnages sont marquants et les symboles riches de sens. Les paraboles étaient une méthode didactique courante dans le judaïsme. Avant un certain stade de son ministère, Jésus employait beaucoup d'analogies familières à tous avec des éléments courants tels que le sel, le pain, le mouton, etc., dont le sens était assez clair dans le contexte de son enseignement. Les paraboles exigeaient davantage d'explications, si bien qu'à un moment donné de son ministère, Jésus n'enseignait plus qu'en parabole. Yesu wakadi uyisha anu mu nsumuinu, ubapesha anu bilejelu bia bintu biakadibu bamanye. Tudi mua kufila tshilejelu ubambile nansha bualu bua luepu, nudi luepu lua pa buloba. Yesu ubambile ne, meme ndi bianyi diampa. Yesu udi ubambila bua ne, ndi muana wa mukoko. Ubapesha bilejelu biakadi bantu bamanye bua bobu bamone mua kukuata diyi dia Nzambi. Kadi tulu kufika mpindieu diba didi Yesu bisumbu bia bantu bilua kudiyi, badi bamba ne mu Matayi udi utujadikila wamba se bisumbu biakalua yeye wakabuela mu buatu, kadi bantu bakimana ku muelelu wa mayi. Yesu wakabelela nsumuinu ya bungi, munkatshi mua nsumuinu amu muakadi lusumuinu lukuabu lua mumiaminyi wa maminu. Bionso abi biakadi anu bua kuleja mushindu udi muikala buloba se padibu buikala bupeta maminu, bukuabu buloba budi buikala ne mabue. Nunku bifuanyikije mu mudi tuetu bantu mushindu utudi mua kuakidila Diyi dia Nzambi. Sumuinu idi mikale itupesha meji mushindu udi muntu ne muntu umvua Diyi dia Nzambi. Nunku nsumuinu idi upesha muntu yonso diakalengele, bualu bua bu mudi luteta luteta mushindu udi ludiunda muinshi mua buloba, luteta ludiunda bua lupatula maminu mimpe too ne padi lupatula maminu mamuma mimpe a nyuma. Yesu Kilisto udi ufila disanka kudi muntu yonso, upesha muntu yonso diakalengele, mbua ne muntu yonso akidila diyi ne disanka, mbua ne diyi dikuama mamuma mimpe mu mubidi wandi, mamuma mimpe apatuke, mamuma mashilangane a dinanga, a lutulu, kudikanda ne kalolo. Bintu ebi bionso Mbualu bua biobi ebi ke bintu bidi bikengela bikale mu Bukalenge bua Nzambi bantu ba mushindu au. Bualu bua muntu yonso udi umvua udi muikale bu buloba. Nunku bantu bonso kabena ne lumvu lua muomumue. Bakuabu matshi abu akamana kufofoma, matshi abu akamana kulua mapapa. Nunku Yesu udi upesha muntu yonso diakalengele bua ateleje diyi ne disanka. Wakadi utamba kuela malu mu nsumuinu. Nsumuinu ya bankambu ituleja malu ne ulua kumvua nansha kwetu bamba ne babelebele muana nshiye muana mufu wateleje biebe. Kwetu bantu bakadi batatu bakadi ntshile tshia babela bana babu. Kadi biwikala mulunda webe muikale muana wa nshipa, kadi tatuebe kubela yeye biende, udi mushala musombe uteleja. Sami mibelu ayi idi mua kumukuatshisha. Tudi mua kuya ne tshimfuanyikiji tshikuabu. Misangu mikuabu muanetu utu tubikila Tshisekedi wakufila tshilejilu tshikuabu tshimpe, bantu tshiena kutshiumvua menemene anyi? Muntu ne mutshima wa kudipuekesha wamba bua ne, ndi mashi a mu menu. Ebi mbimfuanyikiji biakadi bankambu kuetu patudi tuamba bi mashi a mu menu nkuamba ne makuabu umina makuabu utema. Nkuleja ne dinanga ndi wenu menemene. Bu mudi Yesu kabidi udifila kudi bayidi bandi bame tshiena nubikila bapika ndi nubikila ne balunda banyi. Bualu bua mupika kena mumanye tshidi mukelenge wende wenza. Yesu wakasua kuakula misangu ya bungi mu nsumuinu. Muedi wa nsumuinu ntshipa bantu ngenyi ne misangu mikuabu patukale tudi tuteleja nsumuinu tuikale tumvua tshidi nsumuinu ituleja menemene ntshinyi. Misangu mikuabu idi ituleja njila wa muoyo utudi mua kuendela, idi mua kutuepula kabidi mu malu mabi a muinshi mua diulu ne diba. Yeye wakabelela nsumuinu ya bungi. Diyi dietu ku lelu dilualu mbua tshinyi? Mbua ne, Yesu wakamona ne tuetu bantu misangu bujinguludi buetu budi bualu bukole. Nunku wakadi utuyisha mu nsumuinu mbua kutupesha bimanyinu bia malu adi amanyibua adi mua kuenzeka adi enzeka mu diulu. Yeye wakabayisha malu a bungi mu nsumuinu. Patuikale tuetu basomba ne batatu ne bakaku badi batuelela nsumuinu, tutamba kuteleja bua nsumuinu idi ituyisha malu kayi? Bualu misangu ya bungi nsumuinu ya bankambua yakadi ituyisha, ituleja njila mushindu utudi mua kusomba mu nsombelu mulenga ne bantu, mushindu utudi mua kuenda mu bantu, mushindu utudi mua kukula mu bantu. Yeye wakubelela lusumuinu lua mumiaminyi maminu. Numanye ne tuetu bantu tudi buloba. Maminu nteta ndi dia Nzambi mene. Nunku buloba ne buloba budi ne mushindu udi buakidila luteta. Muntu ne muntu udi ne mushindu udi wakidila luteta ludi luikale diyi dia Nzambi. Dikonka ndia ne buloba buebe budi bufufule butshidi pabuipi bua kuakidila mene luteta anyi? Eyi ndiyi dituakadi nadi. Diyi ditusambe, ditukoleshe mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tudi tukusakidila bualu bua udi utuyisha mu bikondo bionso bidi biakane kabidi biakane. Tuasakidile Tatu bualu bua kuakula kuebe kua mu nsumuinu kudi kutumanyisha malu a bungi, kutuyisha, kutudiundisha bu mua kuyisha bantu malu a bungi mu nsumuinu. Biakadi anu mbua nubaleje malu a bukalenge bua mu diulu. Nunku ukangula matshi etu misangu yonso patudi tumvua diyi diebe anyi mibelu mu nsombelu wa bantu itukuatshisha. Tukulomba nunku mu dina dia Kristo. Itabujaku Tatu wetu patualomba, tulombela aba bonso badi babedi, bakaji ba mu lufuile, bana ba nshi ne bantu banunu, ne aba bonso badi bafuishe bobo bakuya mu njila udi ba pa buloba bonso baya usamba nzubu yabu misuka yabu ikisha mu muaba udi bansantu bonso ne bua kuikisha to ne dituku diatshia. Tuasakidile Tatu wetu bua udi umvua kulomba kuetu. Itabuja ku dibenesha dietu Tatu. Katata kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa anulame anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena panaku didia wewe Yehowa dibue dianyi Yehowa mabuanyi Zambi Zambi kuikuleto Oh Zambi Zambi kundekedito Ah Dame Dibwe Dibwe jani Yesu Ndame